Tungod sa sobrang init ng panahon na mga kabukid, maong ari may diri sa sapa karon bisag udto na mga kabukid kay pertig yung inita. Lami kayong itampisaw diri sa mga kaliguanan diri ang buho at tabay. Yan mga kabukid. Nakaranas din ba kayo ng ganito mga kabukid na paliguan? Yan. Kahit ganyan lang paliguan namin mga kabukid, bugnaw kayo. Bugnaw kayo tubig ani kay gikan pa sa tubod ning ihangan tubig. Yan. Gikan sa bukid ang source na gigikanan aning maong tubig mga kabukid, maong lami kayo ligo. Bisag init pong panahon na, lami lang po diri sige babad aning tubig na bugnaw mga kabukid. Kauban ko nga ako ang bunso. Yan mga kabukid. Yan. Maingan niyo ba sa inyo ha mga kabukid kaliguanan? Yan mga kabukid. Sigurado wala mga ingani kay mga nindot mga social man inyo ang kaliguanan yan mga kabukid. Yan. Kari mo ang taon nga nila nagpurma pero lami kayo timpasaw dari ang mga kabukid kay bugnaw kayo. Yan. Oh. Yan. Tuwang-tuwa yung akong bunso mga kabukid nga nakaligo. Kanina pang sige tuga reklamo kay perti laging inita. Yan. Yan lang mga kabukid. See you next videos natin. Bye bye guys and God bless us all.